Ya to kita to mga laso lang asang kita to mga rapo. Ya keluarga na sama-sama na ka. Nagbisa natin kay na yan na maapupugong angkay doon. Tapay di bang to lagi. Papan pasura do ko alam. Iya, iya. Nalar samaratika. Kung andi dito alo sa kamay, jo piki lumang mapela, bago sampai palubuhan niya sampai kalbulian tabi ta paluko inderante. Time ini manimitan na itu buang na tilo mami. Dia Pak Minta ada kotak. Oh. Pokoknya 21, 22. Ya, kemana itu tilo mami dong? Kutore para ko kamo sulong ko ba tumbe pada tuh telong nih. Dami sangkin nih. Bante kalua. Iya. Ami are ini pamaskeri. Mami sa toroko si Lulupe. Sing oh kumurin din. Sing kumano ni na. Nah, dek kuane. Sabaan nomor abang hari lama lima jalan masih bentar dia yang asal lagi rekam nanti kalau ya tuh kalau sekian dia Saya sudah paham itu ya. sekarang yang pertama itu udah susunya katola pamita sama tondok ini pertemuan sama sutilong tarangko tarang kalogoran sama susi kayak jadi gua marah putilong itu batu nakua tuan dia kan nomor ya lebar logo siapa Putulnya pa ako kita sama tondok jadi di rampon dakaran kalogoran tilong tarang baik kupatuan saya. Iya yang dalam ini panitia
Ini Pak Leli. Kampung Kadawan kumua Tidoma ka jalan rekomendasi kumua lana pobara maisona mo desa Sindodo wajib hukumnya dinamaroi. Dapat surat ini. Kami nanti. 29. Iya. Rupanya rente dong apa disangsi kata turun somba. Jadi itu enggak. Oh, dukung. Selesaikan kau tanpa satu. Tenggalan. Kami kembali buka. Anu apa tiga Pak Yuda. Karena dia pembean anak lagi. Dua data pengantin. Ada minor, pertama masih ya. Pendek aja betul amin, pendek aja, pendek aja. Tante Riana. Tidak, tidak ya. 51 deh. 51. Iya, sebentar. 51 modoh. 52. Wah, Tari ya. 3. 53. Tidak tak? Woi. Tidak tak? Ini April. Ini April. Tujuh. Untuk pembahasan ya, SMS.
Iya ko sawara cuma kete dong urar raka halo raka nabila lain kita bisa saya risiko nama kan jadi mintu naya pelalan katuan nade nasan ya magasan Empat. Amin mengerti dalam perpon. Ah, katap, try me. Woi, pas lule. Dan itu 78. taruh sok kami polo dulu polo lantai Oh, yes. Nah. Ada menularan aja tadi. Rafael telepon 3. Rafael Isabel. Iya. Iya. Oh, iya. Ada pokok. Nah, pokok. me lo badu kayak tuh pang Jungkir balik. banyak itu sebaliknya ini orang kita dapat itu karan pengkarangan tutang atau dia ya tapi tak pernah di nomor pernah susi motor apa membela tulalan udah lo luju lagu kita Mas Solanasang siman lagu kita Lindo Mairi makalimana diong suleng karana taruk pulawana lindo na bulan lalo sukan daurena barrena Allah anggana malimbing kalua loko tangkauranan digente di puparan dina tondok di potang dan lapang leong anggana barana kalandol amba paunganan Turan jera ulawana dandanan sangka tu sapu boko bolisan rana dandan palean toruan to parenge tungkasangana pakapana lako lo malabina taruk ulawana tu diam kulembangi lolosu kandaurena ma di kamatasak rana buku tanda kanan tanda kairi la binalako to nalua masamban imbi ada narante kalua nakararak tesangka na tandung kalonaran
mentu arana laku mintu bunturang nunggu laku mintu buntur renge kusolan asang Halo. Nah. kumua tang langara lapasul legayang tang lain dekla lamisolon tarapang sangadina langara lau sumbungan duduk ni kamu mintu bunturan nunggu buntur renge kusolan asang kubet dan boleh neng kasara lante lisun narante kalua lante lisun natandung kalonaran. Nenek bang nana sangka tololo panglintenan panikuan. Tuh di kota bunga lantai lepungan tunduk. Uradukan bulu arau. Kumua daan ikutan narandang bulun na tidong mak bulu aluk. Daan musik tintian kala karangan pa inawan na karambau sampah palesunna tu di palindong tamateran te kalua alo totemo di patasik tamate tandung kalunaran lante kula diran delulangan. Angkula Sulaiman kalioto tiba lima pong kaparampong to kumua. Kumbay iton alo ini atau kula mangka di pelendu. Ilang tangan nalangi ilang parara na batara to kumua. Ton na di Indo mo sawan si Barung ton na diambe mo. Tandasan si kore-kore dembong bulawan mi. Bulan tasa ka di orang pe matampu. Dira ada selo tinggal ni. Karangan pasiruan na. Ilang kabutuan kula di Palimbang mitama sawan si Barung. Di patasing mitama tandasan si kore-kore. Kombong mito sanda karua lamay sawan si Barung. Kumpong may nene na telong di sana manturino. Lang kami matundu malay sa to kumuha lamin tambe na langan tanete. Kumuha din na upa, kupa paraya, kukumbong marapuan. Langan nung kalimbang ibuntu. Anak ke unindo dandanan sangka sang serekan kuda tulauku. Ang kulangan dito yang sanda paraya. Nasundul lang alolok na upo pendaunan na dibatang di kalena sang serekan kuda tulaw. Di pasong bubungan nami tamate kuli na padang ti kalimon alipu sanda kasalle. Di paturun ni taruk turiyang namin turino. Di pasong lomi tuna turiyang na. Todolo kapuangan na karambau sampah palisuna do mai langi uno lami tandung silun na langi umpura lami karopok namin ang alambe ana menden me tama tasik kalua men tumaba katama bombang siralian langami matundu maleso ni na telong to kumua tang lasom bubungan na dalin kulan tasik kalua tang lalobo karagan kulan bombang siralian matundu maleso mipuang matua lo kobatang di kalena na koete dong. Tiro ko sampai na bulan ketumanan baranina mo polalan re de natasi kumpolambanan numbotok na bura-bura. Nalambi ni pole re de natasi to na tumanan baranina. Umpolala mi re de natasi. Pero mga bulualu karambau sampah palesun na lang ngamin karangkian na tokpo midawa mentalite langan no mi matundu maleso la papuang matua na kuang kula ma pamatondo ang kula toro tumbami apa motela ku patobang di kolong la ku palama di andalan na lamarumbu dadi kuna logo karangan langan mi matundu maleso kuang matua to kumua mentiro kolangan mentane tena mes saile batama mes sarambun awu do tanete bulan olan di sarambu. Iya kalau empat orang di kolong di kolam mempuang malam di andalan anak merumbu dari bulok garagan. Uno di tangan apa pangala tidong maabul waluk ulon dalon dami kurra manapa karambau sampah palesunna lea kami lantang pangala maling sangaling ko ilalan lan pararana kurra manapa di palai bonda tu papuru dari pauno lalana pada hari tiang si podong kami tidong bu tu iliku
si pakuliasan ni karambo-hombo ribura-bura klang kami kombong marapuan unisong iton dugo waka ilang padang ritian di borongan ni minini natidong ilang padang ritian di tandung-tandungan mitodolo kapuangan na karambo sampah bali sunnah random ni pala disupiki tarok turiyang natidong keden tumendaun sugi nasarak sapi kung matua do te kuli na padang daw te kalemon na lipu santa kasalle lang nandu kami di Indo tumang late dong karambau sampah palisuna ilang padang ritiang ningo-ningo si kampa paniniang baso-baso si kampa tanete dede si kampa babangan langan ni pala di pakasalerenge na ilang loto temo langan di pasombabungan na ilang tandung kalonaran lalang nga mula di tandung-tandungan ni rekte mula di borong-borongan ni terong gana apalisun na karabau sampah apalisun na lante at tuto temo lante kula di rande lulang tabi saja po kami isang dulang pa ito terong ba Allah sang baik to kumula man tadi pelendo mo di paluliling aaririn na tongkonan mo di Indo tandi rapasan to kumua tirong di pakaboro na sa sindo turu-turu to mama daw tanga na sondong tirong di pamatua indok di pabano kalurungan pangkarapi sinene pataba domai banua puan naunola pada ngalipan tilang anak malute di sabu taruk pulawan na pongke kumorok lolo sumanik na pangkarapi kumua den upa na paupa paraya na po paraya minto taruk turiyang na tetongkonan nanay men lulusaw te sa sindo do silele la ulambi matua Indo pula silele undete bano kalurungan iko puro diganti ko tante rapasan uluan ato sa ito telo di pauno lahiran di langit telo di paloso ninda atau palulungan kumua ikomo tedong launindo tongkonan lagi pobia mororongan tamarante kalua lagi potetangan mas sulo-sulo lendu tamate tandung mas sea-sea iko bonga tedong tanda lotong boko tungkasangan lotong boko na malutong boko na tumaaraku tuling kaluwa na hubungan tongkon iko tetodi di saya suleran dan nalangi di tiro tuara lelean nuran kumua ikono launindo sang butuban sang bukiamboran launindo sang dunduan pinggan sang timpuran gori-gori kumua den naupa na paupa paraya na paparaya mintu taluk turiyang na tongkonan nanay menlulusaw te sa sindodo silele laun saladan kadamisa disara misagungan na tontong sang putuban nene sang bukiamboran tontong sang dunduan pinggan sang timburan gori-gori palenteng to si potelong tetodi tadi magasa papasanan nila balik di padimbong tamatiran tekalua di patasi kita mati tandung kalonarang
allo inina takulla mang kedi palendu tae lalana lan lilina lepongan bulan angga matarik kallo apa ti paranduk na datuitan ilang padang di palopo analangan di pakasale rengena di babintin tanah saririna lanti allo totemo lanti kulla to dirande lulangan to kumua iko mo la di posapan maluangan na iko balian bamisok tedong tandu kuma apalurok ko lulurang ka na to maaraputal iko sok tekengan iko tedong tanduk sisala digente teken langit kumwa ikomo tedong launindo pas sekasale ikomo teken langit la suru na ana tembangi tanduk lulangan ana temme tanduk luroko diung la tanah padang diung maririn nalita iko teken langit Omami samba. Melindo nina tamateran te kalua mentuma apa tamate tandung kalonaran. Digente sambao. Ikomo tedong lapis suru na teran te kalua. Lapetande sangka pasalinan na te tandung kalonaran. Kumua. Dene mani ada anak kalando nasangka di sala tiranduki di tengkai kalo di lenda pasala uma mabe ko makairi iko sambao la di paabongi sandarandamu la di paagolaki sanda beringmu ana sule salipapan sule merante mairi tediona ada narante kalua sangka ana tandung kalona iko te ndo tedong di pamatua induk di pabanu karurungan dulu pinanting kumua iko mo la indo na mintu tedong te diona mintu karambau sampah palesuna lan tandung kalonaran lau nindo mongko tulak balaka iko ndo tedong ma pasundum painana te patuan tama te tandung mas sea-sea ana di palimbong narang ama bulu bumbungan limbong te sapi ana limbong te bembe unindo sanda bulu ma pasundun tama te rante kalua ma apakan na bilangan na tamate tandung kalonaran sa sindo sane hermin daw tang na sondo daw ti kutamben naman ang awan da nami kutana batang di kalemi da nami usik tintian kala tondon to batang mito kumua tumbay aku kulilambi kada ilan rante kalua tiap hari yang kulangan Bong tediona lorang kana anak kami dadian tabi darunona bong sumikianakan. Si solaminku toro tomaraku batu sindo lai dodo la di pobarra mai somi sulit tampara pami lumok konta gulingan mi tarima maraka sa sindo siya ne herming tang maleso pebalin na tang sundun nalondong lako kita mas solanasang ang kutibalik maapong kaparompong lako kita lindo mairi anggan na
To si po barang ngapa tete dong mabulu aluk karambau sampah pale sunna di Palimbang tamate rante kalua di Patasik tamate Tandung Kalonaran. Ta siamora ka kada sikundun te diona te dong mabulu aluk karambau sampah pale sunna. Ta siamora ka. Tano. Napisan nilu ke balin na sindok sene hermin do metongkonan. Na tadi lasundun mo kutoy rante kalua te dong mabulu aluk karambau sampah pale sunna. Jangan meluana buang madua dengan suka terbuka atau terbuka sakit masih buang madua lepas lalu kita seranasa yang pertama ini antas orang bilang kata sambayang nama sambayang langsung nanti nama salo amin buang madua langsung sudah ini tanda kata saya ini tuh pak kabrong. Mak tidak akan apa tujuan itu rokok kembali pada bukan tujuan asal kebetulan Muhammad. Mak tidak akan tulang begitu pasal dengan ambil tinggal ni pasal ini uang materi coba. Anak itu sudah susah satu lagi perkara atau kelemo uang materi. Sundun menito tejona sampah na tedong makulalu karambau sampah pada sunnah. Kumua ko laliling miti lante lepongan tondok ia tu lataula lama lekin dete lako batu sitoro tatuka langan gorang tamale lako pasang lian pasang batu tak dibalik sule tamaterante ia tu jalur tamaterante latama kin dete do tamale mentaman dete do mai tamane tasuk lako tarulian pak pasilakan iya kalian tu nala katantan dete ta bangun pilihan pak pasilakan. Kebetulan minta soal Bapak Kapolsek Sangawa. Kami dari Polsek Sangawa tetap menyampaikan kepada kita semua yang hadir di tempat ini untuk tetap mematuhi protokol kesehatan. Jadi memakai kegiatan adat adat kerbau kita Sulawesi jangan ada judi, artinya kita enggak di arena di tempat judi. Untuk itu, usana Malaysia malam kita Sulawesi terumanya te saat ada pegau laut tokonnya oleh kelan de daun itu tiba tu suruh miraga ini miraga tanah Sulawesi di bagian nama alam melo bantu 3 rontok nanti Allah selaku Pak Kabupaten Dako. Aturan-aturan mangka negara bisa di tempat perintah ya joi kesehatan. Berana tanda itu tema semua tonton bangki dibatasi, tonton bangki dijagai masalah asal. Atau batasan-batasan tonton nasor tempat perintah lalu kita selasa.